Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur observa dezenvolvimentu F-FDTL la'o ladún di'ak. Eis-Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur hateten, dezenvolvimentu Forsas Armadas nian iha tinan hirak ikus ne'e ladún di'ak, liuliu Forsa Navál sira, tanba la iha ekipamentu ne'ebé sufisiente atu kontrola fronteira marítima Timor nian. Nune'e Tenente Jenerál reformadu ne'e husu ba Ministériu Defeza no mós Xefe Estadu Maiór F-FDTL atu tau prioridade ba dezenvolvimentu Forsas Armadas nian iha tinan oin. Ha'u nu'udar eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál, ha'u haree, ha'u akompaña nafatin ita-nia dezenvolvimentu Forsas Armadas nian. Hanesan uluk ha'u sai, ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u bele sai ba vida sivíl, maibé ha'u-nia fuan sorin hela oin. Entaun, ha'u akompaña nafatin, ha'u kontaktu ofisiais sira, rona informasaun, rona dezenvolvimentu forsa nian. Ha'u hanoin katak la'ós, ita-nia forsa la'ós estagnadu. La'o dezenvolve. La'o dezenvolve. Maibé, áreas balu ke, liuliu Ministru Defeza, ho Xefe Estadu Maiór Jenerál, tenke fó preokupasaun, fó prioridade ba tinan oin mai. Liuliu área komponente navál nian. Koitadu, ita iha fronteira marítima ne'ebé ke ita delimita ona entre nasaun seluk, i neineik, aban la kleur, ita fronteira marítima ho Indonézia, Austrália, ita atu proteje ita-nia fronteira no oinsá. Lere mós lamenta ho desizaun governu nian ne'ebé la simu ró rua ne'ebé fornese husi governu Austrália, tanba daudaun ne'e Forsa Navál la iha ró patrullamentu. Ha'u sente buat ida ke ladún di'ak bainhira ita-nia governu la simu ró rua ne'ebé ke Austrália fó. Ró rua. Ha'u mak iha ne'ebá karik la hatene, sin, bele desizaun polítika, governu maka manda, mas ha'u dehan la iha. Iha nesesidade ita simu. Simu tanba saida? Ita presiza duni. Se ita la simu, ita-nia governu tenke sosa ona ró. Sosa ona até agora, koitadu ita komponente navál, saida mak atu motiva sira, para sira bele hala'o didi'ak sira-nia misaun. Komponente navál, em questão recursos humanos, la'ós di'ak liu, di'ak liu, mas bele ona. Bele ona. Agora falta kondisoens, meius, sira atu bele servisu. Só meius mak bele motiva, motiva. Tanba ko'alia kona-ba ró Austrália ne'e, la'ós ha'u rona dehan katak, oh, kestaun soberania. Mas momentu ne'ebá ha'u rasik maka trata kestaun kona-ba ró, ró mai husi Austrália, ró rua. Sira fó fó ne'e, sira hakarak ita depende ba sira. Sira mak kaer ró, sira maka kontrola, dehan lae. Se hanesan ne'e, imi lalika fó. Ami-nia governu bele sosa ró. Entaun, sira dehan katak, oke, loos, ró ne'e ami entrega de'it ba imi, tau imi-nia bandeira, fó tau imi-nia kilat, saida mak imi hakarak, ami só fó maka asesoria ho manutensaun durante 30 anos. Ha'u hanoin katak problema la iha, ita simu de'it, se ita fó. Agora, ha'u mós ha'u iha perspetiva katak sé mak komanda agora ne'e, mas Jenerál Falur la'ós nia maka polítiku, nia mak deside. Maibé Ministériu Defeza polítiku, mas tenke depende mós Jenerál Falur. Jenerál Falur. Falur dehan katak atu sosa saida, atu presiza saida, saida. Ministériu Defeza, Ministru Defeza tenke halo tuir, tenke atende. Mas hotu-hotu depende mós ba ita-nia orsamentu. Ida-ne'e. Antes ne'e governu Austrália iha inisiativa atu oferese ró rua ba F-FDTL, liuliu komponente navál iha tinan 2017, no atu haruka mai Timor-Leste iha tinan 2023. Maibé tanba kustu ba manutensaun ba ró ne'e boot, Ministru Defeza deside la simu ró rua ne'ebé oferese husi governu Austrália. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.